Welcome to Explore Triple A. We are back on the road. Dis tɛm, wi kam na Pɔti. Dis na fɔ go towards town. Pɔti Junction. Di men Pɔti Junction we yu sabi, na de wi tinap so. Ya na fɔ go towards Wellington. Wi dɔn kam. Wi bin dɔn sho yu fɔs Pɔti, di waf we de de. Naw, wi de sho yu aw wi akchuali kam Pɔti da de de. Wi dɔn ɛnta. Williams Street on your left, Wharf Road on your right. Bɔt fɔ naw, wi de tek Williams Street insay Pɔti. Yu no se wi kin go na di provinces, a kin aks wi se, lɛ wi si ba, lɛ wi pe atɛnshɔn smɔl, lɛ wi si if wi go kɔnt motoka dɛn. Bɔt insay Pɔti, dis say ɔf Pɔti, wi wan tek di valley side of Pɔti, nɔto di hillside ɔ di mid side o, nɔ. Na dis say ya, na in wi wan waka. Wi de du am Pɔti, dɛn wi go Rokupa. A wan lɛ wi pe atɛnshɔn ɛn ɛp kɔnt ba how many unattended pikin dɛn, kids, we yu go si de ple na rod. Yɛs. Smɔl pikin dɛn, unattended, we de ple na rod. Na in a wan lɛ wi kɔnt tide, nɔto motoka, nɔto bayk, nɔ. Bikɔs i luk lɛk se Pɔti na ya, ɔl dɛn de ɛkspɛkt bayk dɛn fɔ kam ɔ motoka fɔ kam. So di pikin dɛn, na dɛn playground dis. A de wet fɔ rid na di kɔmɛnt. Di stamp say? Di time stamp, yu go kɔmɛnt am below, se, "Oh, I see one." Bikɔs mi, wɛl, lɛ a nɔ se a nɔ go, mebi sɔntɛm a go mistek. Sɔntɛm a go mistek tɔk se, aha, luk wetin a de tɔk na ya. Bɔt sɔntɛm sɔm go de we a nɔ si. Ɔ we sɔntɛm, yu no, di tɔk swit mi, a nɔ ebul tɔk bɔt wan. Bɔt definitely, lɛ wi si na di comment section. Bikɔs ivin di rod, na William Street wi stil de o. Ivin di rod sɛf, i nɔ friendly. Yu dɔn kam na dis pat ɔf Pɔti? Ɔ yu na di ɔda ɛnd? Na de yu kɔnɛkt wit. Yu nɔ kam kɔnɛkt wit di valley side of Pɔti, di waf side of Pɔti. Na ya yu kɔmɔt? Wetin na di memories dɛn we yu want fɔ share wit wi? Wetin na di memories dɛn? A op se yu go share di video wit ɔda pipul dɛn we kɔmɔt Pɔti. Na di health care center dis, Pɔti, on the right. Na in dis. Aw yu si di rod? Yu se wetin? Na so misɛf se. Pɔti, wetin una gɛt fɔ wi? Wetin una kip fɔ wi? Wi dɔn kam. Yɛs, na fɔ increase the views. A nɔ no, fɔ wan rizin, Rogbangba, na di nem mek i nɔ gɛt views? Ɔ wi jɔs tu bizi, ɔ di nem so, lɛk, nɔ. Na di Rogbangba na ya. SLMU, dɛn gɛt secondary school, dɛn gɛt technical and vocational school. SLMU. Na in nɛ i rayt am so. Gɛt sɛkɔndari ɛn gɛt technical and vocational school. Triple A. A nɔ de tɔk. A dɔn se a nɔ de tɔk. Oke. Ɔlrayt. A go kam fɛn di palava. Lɛ wi de go. Dɛn se na wan man de bɔn, nɔto wan man de mɛn. It takes a village fɔ tren a chayld. Nɔto so dɛn se? Oke. Lɛ wi de go. SLMU, na wi pas so. Secondary, vocational and technical. Wi nɔ de dɔŋ yanda, so wi de ritɔn. Wi stil insay Pɔti o. We wi rich na di Rokupa say, yu go no. Na wan mama pikin dɛn. Ɔlso, Pɔti ɛn Rokupa, dɛn nɔ lɛf dɛnsɛf biɛn. I dɔn te, bɔt we wi dɔn ya, wi bin gɛt fɔ go tek mɛdikeshɔn. Bikɔs Pɔti in rod, i nɔ bin frɛndli to wi. Ɛn yu si dis ya. Why yu si di klawds dɔn? Ɔktoba 2022, na in wi du dis vidio. Da ia we ren stil de kam insay Sɛptɛmba. Bɔt to di wannabe fama dɛn, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dat. Ɛn se if yu si sɔmbɔdi de kɔl se, "Lɛ ren kam," mɔs no se in ruf nɔ de lik. Wi de bak na William Street o. Sɔmbɔdi we in ruf de lik, i go se lɛ ren kam? Nɔ. Yu si pɔsin kɔl lɛ ren kam, mɔs no nɔmɔ naw. Wi de pas na ɔl di kɔna kɔna dɛn. Ɔl, nɔ, Triple A se sɔm. Bɔt wi de pas na sɔm ɔf di kɔna kɔna dɛn. Fɔ bring Pɔti to yu big skrin. Wi de kam to di ɛnd. Na Explode Triple A nɔmɔ kin du dis. Wi dɔn kam to di ɛnd. Na Wise Moore Street. So wi go bak ɔl di we to William Street. Wise Moore Street. A se yusɛf de si wetin a de si o. Nɔ so? Pɔti community, we're here. Dis strit akrɔs na William Street. Mɛmba na we wi kam ɔp. Ya na Wisemon Street, bɔt wi wan go akrɔs. A de wet wi, yɛ. Lɛ wi si wetin dis ɔda say. Oke, dis na di masjid on your right. Na Pɔti. Oke. Ɔlrayt. Oke o. Mi, a jɔs aks se lɛ wi kɔnt. Kɔnt, a se lɛ wi kɔnt o. Te na dɛn plegrawnd. I can't wait for the day we kɔmyuniti dɛn. Dis rod de lid to di waf. Bɔt wi nɔ de go dɔŋ yanda. Bɔt wi go stil sho yu di rod we wi tek go dɔŋ di waf. Nɔ wɔri. Yu si di kotokoto na di rod, ɛ? Yu si, ɛ? Oke. Nɔ frɛndli. Jisnɔ a de tɔk se I can't wait fɔ de we wi de gɛt kɔmyuniti dɛn we go gɛt pak fɔ di pikin dɛn. Ivin we yu go na di prɔvinsis, wetin yu de si de? Na jɔs big pleyin fil. Na fɔ di yɔŋ man dɛn fɔ go ple futbɔl. Oke, ɔda laj gadrin, di fil de sav da pɔpɔs de tu. Bɔt wat abawt di pikin dɛn? Ɛ? Yu nɔ tink se, oke, Victoria Park, bɔt ivin dat de dɛn de pe naw. Ɛ? A jɔs fil to se di pikin dɛn na Salon. Mebi a jɔs de tink tumɔch. Nɔ so? Fɔ se ich kɔmyuniti fɔ gɛt a plegrawnd fɔ pikin dɛn. A, tribul we na mama dɛn go de jɔs go lɛf dɛn pikin dɛn go. Ɛ? Wi dɔn kam bak, William Street. Alphonsian Street. Alphonsian Lane. Alphonsian Lane na in dis. Lɛ wi si wetin Alphonsian Lane gɛt fɔ ɔfa wi. Go stret dɔŋ. Ivin di nyu divɛlɔpin kɔmyunitis dɛn we de de naw. Lɛ wi se dɛn kɔmyunitis ya, yu no. Bɔt wat abawt dɛn nyu eria dɛn? Yu de si, ɛ? Dis na bay fos. Yu go se jisnɔ. A nɔ kɔl di wɔd na animal wetin? Man se lɛ i rɛst fɔs. Ɔnkul Pigi dɔn drɛg drɛg am smɔl. Wɛl, luk dis ɔda wan dɔŋ ya nɔ. Ye. Udat de lid in kɔmpin? Nɔto so de una de go. Na uba ya? Wɛl, lɛ wi lɛf una fɔs. Wi stil de insay Portier kɔmyuniti. Lɛ wi si wetin dis pat gɛt fɔ ɔfa. Alphonse Street, Alphonse Lane. Way a de kɔl am strit sɛf? Alphonse nɔ kam. Ivin do dis strit sɛf nɔ frɛndli, i de yagba wi na di bɔdi say. Wi gɛt fɔ tek mɛdikeshɔn we wi dɔn. Na wi nɔmɔ. Na wi vilej pipul dɛn. Dɛn kin put swipa dis, nɔ? Nɔto so? Wi de ritɔn. Alphonse Lane. Ritɔn. Ɔlmos wi rɔn dɔŋ jɔs naw. We yu go dɔŋ, yu mɔs go ɔp. We yu go ɔp, yu mɔs kam dɔŋ. Marvin Banks on the beats. Wi mek a lɛft. Oke. Yu de si, ɛn? Usay wi dɔn pas insay Portier we di rod bin nays to wisɛf? Ɔrayt, inti, oke, oke. A tɛl yu. A tɛl yu. Ɔrayt. Wi de tɔn bak. Wi de tɔn. Di nɔt so nays rod. De shek wi bɔdi rayt naw. Wi tek di nɛks kɔna. Wi de ritɔn. SS Compound. Si am, ɛ? Marvin Banks on the beats. Wi tek di nɛks kɔna. Dis de lid wi to di waf. Di waf vidio we yu wach, na so wi kam na ya. Go ple Quick Magic. Na so wi kam dɔŋ di waf. Yɛs. Ɛn na so wi de kɔmɔt na di waf. If yu nɔ wach di Pɔti waf vidio, klik ya. Yɛs, ya, na in dis. Ɛgzaktli. Lɛ wi mek ɔda lɛft. Stil insay di nɔt so nays rod dɛn we de na Pɔti. E, Triple A. Ay, wɛl, yu tink se yu de si wetin a de si? Unfortunately, yu nɔ de ɔntɔp di bayk we yu bɔdi de shek shek. Bɔt stil stil, lɛ wi ɔl shia di ɛkspiriɛns. Yu de si. Dɔn kɔmɔt na Waf Rod, William Street. Wi de kam na di men Pɔti Jɔnkshɔn. Usay wi stat jisnɔ, na de wi dɔn kam so. Bikɔs wi wan go Rokupa naw. Bɔt wi nɔ wan krɔs oba yanda yet. Wi gɛt fɔ fɛn ɔda tɛm we wi de du oba yanda. Fɔ naw, wi wan ste na dis an. Na in mek yu de si wetin yu de si so. Lɛ yu si nɔmɔ naw. Dis na Bai Bureh Road, New Road. Oya, na Pɔti. Marvin Banks on the beats. Railing de, pedestrian. Dɔti de we dɛn pak na ya. Yu nɔ si am? Oke. Bai Bureh Road, New Road, Pɔti. Wi de go Rokupa. Wan mama pikin dɛn, yu nɔ go Pɔti, yu nɔ go Rokupa, yu nɔ du Rokupa, yu nɔ kam du Pɔti. Wi de go Rokupa. If yu wan kam dɔŋ na di bayk, mek a no. Wi dɔn kam Rokupa. The fence on your right na di Rokupa Mosque, di masjid we most pipul sabi fɔ Gaddafi Mosque. Wi bin dɔn ɛksplɔ, mɛmba da pre de, wi dɔn du am. Na di fɛns de na yu rayt an so. Lɛ wi si wetin Rokupa gɛt fɔ ɔfa wi. Gaddafi Mosque on the right. Rokupa sɛf, di nɔt so nays rod dɛn. Wi dɔn dɔn Pɔti fɔ di unattended kids dɛn we de rɔn rɔn. Lɛ wi si if na di sem tin de apin insay Rokupa. Sɔntɛm na dɛn na jɔs pɔti dɛn, na dɛn de du am on their own. Rokupa, wi dɔn kam o. Rokupa se, Tripoli de, luk rod. Nɔ go kɔmpia. A de yɛri una. Na tipa grɔn wi rich so. Yu dɔn si, ɛn? Na di ia ɔlmos de kam to an ɛnd so. Uswan we na yu bɛst vidio? Wi dɔn bigin gɛt names of people. Oke. Ɔlrayt. Oke. A biliv se yu si wetin a si. Names of people we go jɔyn wi. Una, a dɔn tɛl yu se wi nɔ de waka go fa. Leicester Peak. If yu gɛt fɔ de Salon, Disɛmba, January, wach na di diskripshɔn bɔks. Di nɔmba de de on WhatsApp. Kɔntakt wi. Lɛ wi waka smɔl na Leicester Peak. Na so wi go bigin mek am smɔl smɔl te wi bigin go on ɛkskɔshɔn na ya. So lɛ wi du am so fɔs, bɔt smɔl wan nɔmɔ. Ivin if na wan pɔsin avelebul ɛn di pɔsin want mek wi du am, we are going to do it. Waka frɔm American Embassy, tek go ɔp Leicester Peak, dɛn waka kam dɔŋ bak. Yu nɔ fil se na wan we waka o. Yu go wit drayva, se go ɔp wantɛm wit di motoka. We yu dɔn it chɔp naw, yu se, a, ya, lɛ wi waka go dɔŋ. Naw wi de waka go ɔp, wi waka kam dɔŋ. Disɛmba, January 2022. Na Salone. Wi de waka na di il. Naw wi dɔn mature dɔŋ pan di waka. Naw wi go tray da ɔda kayn waka. A nɔ kɔl am sɛf na ya. Bikɔs di ɔda de, a si Leona de se in mɛmba we mi de tray fɔ fɛn shortcut. Nɔ, if wi gɛt fɔ waka da kayn waka de, definitely wi go dɔn gɛt di tim dɔn go bifo, dɔn go pripia fɛn ɔl di shortcut dɛn. Bɔt dɛn wan dɛn de, dɛn bin gɛt pɔynt fɔ pruv. Stil insay Rokupa. Garage. Salone ɛn Garage. E, Eastern ɛn Garage. Dis na Rokupa, di nɔt so nays rod. Ɛn yusɛf de si wetin a de si. Dɛn structure dɛn fayn o. Na sport center. Wɛl, ta rod de na Rokupa o. See the structure on the right again. Marvin Banks on the beats. On your left. Wi dɔn kam bak na Bai Bureh Road, nyu rod. Bɔt dis pat na di Rokupa say o. Nid fɔ disayd, nɔto so? Bɔt wi nɔ explore Tripoli. Ɔrayt. Pas udat kam yɛstade o. Bɔt yu we na oldiz na ya, yu no aw wi de du am. Stil insay Rokupa. Ya, di fɛns dɛn na dis pat ɔf Rokupa dɛn bɔku. Di fɛns bildin dɛn. Oke. Ɔrayt. Stil insay Okupa. If yu dɔn wach ɔp to usay wi de so, wi want fɔ tɛl yu tɛnki. Na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ɛksplɔ wit Tipule, chɛk wi playlist. Bɔku say dɛn de wi dɔn go insay dis wi swit, beloved Salone. Ɛn a biliv se sɔm say de wet fɔ yu de, fɔ mek yu go wach am. Yu na pɔsin we dɔn yus fɔ de kam na ya, bɔt ɔp til naw yu nɔ sɔbskrayb yet. Wetin yu de wet fɔ? Wi nɔ kɔnvins yu yet? Yu no se sɔbskripshɔn na fri? Wɛl, pas yu wan go premium. Bɔt dis nɔmal wan, fɔ we wi kam, YouTube anawns to yu se Tipule dɔn ɔplod nyu vidio. Bɔt dat de na fri. Yu nɔ de pe. Bɔt yu we kam ya fɔ di fɔs tɛm, tɛnki, tɛnki. Ya na Explore with Triple A, na wi ɔl gɛt dis wok. We're all partners in this. Wi na fans dɛn in dis. Wi yon pat na Explore with Triple A, na fɔ go kɛr di vidio dɛn go na difrɛn kɔmyuniti dɛn. Una yon pat na fɔ sɔbskrayb, layk, kɔmɛnt, ɛn bring mɔ pipul on board by sharing the link, by telling them wetin yu de ɛnjɔy na Explore with Triple A. One district at a time, one chiefdom at a time, one village at a time, until the entire Sierra Leone is shown to the world. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Sote wi go mit egen on another video. Enjoy your Okupa community video.